Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi ma, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh, te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ g'a piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, August ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ tuˬ loˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ teˇ maˬ maˬ tcuh piˇ-a k'o, kiˬ muˉ kiˬ chiˆ, gawꞈ mi gawꞈ haw, g'aˇ muiˬ ma awˬ hpui ca ve hk'a shuˍ shuˍ, vawꞈ li taˆ li te puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te ve le. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve leh hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve President lonˉ hpehꞈ taˍ ve Dwight Eisenhower, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, Eisenhower Matrix k'oˆ ve, Eisenhower Matrix k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ g'a taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ cuˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ bawehˇ awˇ bawehˇ pehˍ ve le. Awˬ bawehˇ awˇ bawehˇ pehˍ ve, awˬ bawehˇ awˇ bawehˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, a yeˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ k'o haˆ vaˇ vaiˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ le. Chaw k'oˆ lo a yeˆ uiˍ ve k'o haˆ vaˇ vaiˇ te chi awˬ naˍ baꞈ teˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ kaˬ gaˬ k'o, a yeˆ uiˍ jaˇ kaꞈ haˆ vaˇ vaiˇ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o le. Yawˇ ve awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ bawehˇ k'o, a yeˆ uiˍ jaˇ ve haˆ vaˇ vaiˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ k'oˆ k'o chi teˇ bawehˇ keu ve. A yeˆ uiˍ jaˇ yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ maˇ kiˬ muˉ kiˬ chiˆ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve k'o, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ bawehˇ keu ve ceˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ bawehˇ k'o, a yeˆ kaꞈ maˇ uiˍ yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ te cawˇ ve chi ve, laꞈ haˉ te cawˇ ve a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ k'oˆ k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ bawehˇ keu leh, naˍ baꞈ awˇ teˇ bawehˇ k'o awˬ hk'aw leh, a yeˆ kaꞈ maˇ uiˍ laꞈ haˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, k'o yawˇ mvuhˇ shawˉ tu leh yawˇ kanˉ te k'o chi ve yawˇ bvuhꞈ teh ve awˬ bawehˇ awˇ bawehˇ ve chi ve aˬ nyi-a htaˇ, oˇ a yeˆ uiˍ jaˇ leh awˉ lawˉ te cawˇ ve aˬ htoꞈ ma law le. A yeˆ uiˍ jaˇ kaꞈ laꞈ haˉ maˇ loˍ ve aˬ htoꞈ ma law le. A yeˆ maˇ uiˍ kaꞈ maˇ te k'o laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ nyi leh te ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hk'aˇ caweh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, a yeˆ uiˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teh ve pa taw, a yeˆ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve pa taw, yawˇ kanˉ te ve chi uiˍ la daꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a yeˆ uiˍ ve awˉ lawˉ peu teh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ teh leh, a yeˆ maˇ uiˍ leh awˉ lawˉ maˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca te k'o, a yeˆ uiˍ leh awˉ lawˉ teh cawˇ ve teˇ hpaˍ, a yeˆ uiˍ ve teˇ hpaˍ leuˬ k'ai taˉ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Eisenhower Matrix k'oˆ ve awˬ bawehˇ awˇ bawehˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ shawˉ ngaˬ hui a co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, a yeˆ uiˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu haˆ vaˇ vaiˇ te. A yeˆ uiˍ jaˇ chi ve haˆ vaˇ vaiˇ te k'oˆ ve teˇ bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˆ uiˍ jaˇ haˆ vaˇ vaiˇ te k'oˆ ve chaw maˇ vaiˇ k'o, leh k'o maˇ hpehꞈ-o ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve aˬ nyi awˬ co-e chi le. Teˇ hkui leh k'o maˇ hpehꞈ ve, shu maˇ shawˍ laˇ-o ve, shu a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ-o ve hk'a biˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 24 leh 26 awˬ hk'aw lo, taˇ hkuiˇ zaꞈ ve awˬ naˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ geh laˬ ve, Moˉseˍ htaꞈ tiˇ pehˍ te ve k'oˆ ve, oˇ ve Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma Ziˇhpoˇraˆ chi awˬ shiˍ leh a tcuhˆ jaˇ ve, haˉ pui teˇ maˬ haˆ yuˬ-a leh awˬ yaˇ paˍ ve awˬ guiˬ meuˇ aꞈ shuˍ-a leh, awˬ guiˬ meuˇ shuˍ-a ve oˇ ve Moˉseˍ ve hkui ma peuˬ aꞈ dawꞈ piˇ-a ve ceˇ. Ziˇhpoˇraˆ leh oˇ ve teˇ hkui laꞈ haˉ chi ve awˬ yaˇ paˍ ve awˬ guiˬ meuˇ shuˍ-a leh, shuˍ-a ve chi ve yuˬ leh, Moˉseˍ ve hkui ma peuˬ aꞈ maˇ ca dawꞈ-a piˇ hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ teˇ pawˆ tiˉ te pehˍ-oˬ ve oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tiˇ pehˍ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Ziˇhpoˇraˆ chi oˇ chi ve a yeˆ uiˍ jaˇ chaw oˇ te chehˇ maˇ hpehꞈ, laꞈ haˉ g'a te k'oˆ leh, a yeˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ haˉ te peuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ Saˍmo eˍlaˆ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 2 te leh 42 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi Sawˉluꞈ geh maˇ g'a chehˇ leh hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve pa haˉ haˍ kuiˬ cawˬ leh, ca hpu la ca peu la ve chaw shehˆ awˇ ha g'aˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve pa taw, maꞈ yaˇ maˇ jaˇ-oˬ ve. K'o yawˇ chi maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ k'o Naˍbaˍlaˆ leh Aˍbiˇgehˇlaˆ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ hpehˇ pa taw nyi haꞈ shaˉ piˇ ve maˇ g'a te luˬ tuˬ, Awˬ yanˇ gaˬ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ ciˉ pehꞈ laˇ k'oˆ leh ca lawˬ e ve. Oˇ ve teˇ yanˇ naˇ Naˍbaˍlaˆ chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chi hk'e ve chaw a shu chi beuꞈ chi awˬ ceˬ g'aꞈ hpaw toˇ a ve chaw maˇ jaˇ ve, hk'e chi yuˇ ngaˬ mawˇ haꞈ shaˉ leh ngaˬ mawˇ caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve kaꞈ maˇ heˆ ve, chi hk'e ve chaw hpaw k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw luˬ kuiˉ, chi hk'e ve chaw hk'awˇ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aˬ hk'e te caˇ caˍ hpehꞈ-o k'oˆ leh maˇ k'ai. Oˇ ve htaꞈ Naˍbaˍlaˆ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chi awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbiˇgehˇlaˆ chi teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ guiˇ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ te leh piˉ laˬ awˬ hk'aw lo taˆ leh teˇ pawˆ teˇ Daˍviˆ geh k'ai leh ca lawˬ hkawehˇ ve yoˬ. Aˍbiˇgehˇlaˆ Daˍviˆ geh k'ai leh maˇ ca lawˬ hkawehˇ k'o, Daˍviˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ te leh Naˍbaˍlaˆ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ te luˬ tuˬ gu taˍ ve k'o, k'o a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi te te shawˉ-e te k'oˆ leh awˬ hpawˇ geh a hkaw lawˬ chehˇ ve maˇ te le. Aˍbiˇgehˇlaˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ awˬ hpawˇ geh kaꞈ maˇ k'oˆ chehˇ ve, maˇ jehˬ daꞈ chehˇ ve, teˇ pawˆ tiˉ a yiˉ uiˍ ve haˆ te peuˬ piˇ-a ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yehˬ k'a yaˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve laꞈ haˉ laꞈ haˉ, a yiˉ uiˍ jaˇ ve laꞈ haˉ laꞈ haˉ te-a taˍ ve kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Saˍkehˇ hk'e ve, Ehˉtaˍ Yawˇpiˆ, A maꞈ hk'e ve, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ hk'e ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ leh laꞈ haˉ gu pa ve, laꞈ haˉ laꞈ haˉ te taˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ g'awˬ chehˇ, laꞈ haˉ laꞈ haˉ te tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e te dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi ve awˬ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, a yiˉ uiˍ jaˇ yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ maˇ loˍ. A yiˉ tiˉ a yiˉ uiˍ jaˇ ve mehˬ chi maˇ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ maˇ heˆ sheˍ, g'a law-a tuˬ sheˍ ve k'oˆ ve k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ hkawꞈ, ka naˉ k'awˇ, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ ka naˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Daꞈ ve htaꞈ te ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ haˉ tiˉ k'o awˬ bon maˇ tawˆ. Laꞈ haˉ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, laꞈ haˉ suhˉ cehˬ ti leh, laꞈ haˉ iˉ shiˍ cehˬ ti leh iˉ shiˍ g'a shaˉ ve lehˬ, maˇ cawehˬ neˬ. Laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ yeˬ la leh, uiˍ laꞈ haˉ g'a g'euꞈ ve lehˬ maˇ cawehˬ. Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh awˬ yaw shiˍ leh laꞈ haˉ awˬ uiˍ awˬ shiˍ awˬ nu ca g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ lehˬ, Saˍmaˍriˆ ve hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve mehˉ k'ai tuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve, laꞈ haˉ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Laꞈ haˉ te maˇ g'a, laꞈ haˉ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chaw lehˬ, a shu kaꞈ shiˍ-a ve. Chi pa taw leh a yeˇ tiˉ uiˍ jaˇ, laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ hk'aw leh shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, a yeˇ maˇ uiˍ le, laꞈ haˉ kiˍ mvuhˇ kiˍ chiˆ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve. A yeˇ tiˉ k'o maˇ uiˍ. A yeˇ kaꞈ maˇ uiˍ, kiˍ mvuhˇ kiˍ chiˆ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ nyi chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo, nyi ma haˆ taˇ zuhˆ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma zuhˆ, mvuhˇ nyi ma zuhˆ kaꞈ venˇbaˆ taˇ te, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve na-e piˇ-oˆ k'oˆ ve naˉ. Nyi ma tiˉ k'o zuhˆ ve yoˬ, beuꞈ puiˉ ve yoˬ. Laꞈ haˉ beuꞈ ve maˇ na-e kaꞈ, a yeˇ maˇ uiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ meuˇ naˆ awˬ k'o lehˬ, nyi ma zuhˆ ve chi mehˉ k'ai piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ chi awˬ ka naˉ teˇ chi ngaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ ga ve g'aˇ hpfuhˇ haˉ taˇ hkanˍ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi g'aˇ ga caˇ laˇ ve pa taw leh, nawˬ yaꞈ shawˉ maˇ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ kanˉ te peuˬ leh yawˇ hui k'oꞈ-e yaˇ gaˬ k'o g'a piˇ ve yoˬ. Le, g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, laꞈ haˉ tiˉ k'o a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ kanˉ te peuˬ laˇ hehꞈ g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ leh a yeˇ maˇ taˍ leh hpehˇ baˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Leh a yeˇ maˇ uiˍ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui shu-aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, shu-aꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu-aꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ laꞈ haˉ kiˍ mvuhˇ kiˍ chiˆ te tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, chi awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a yeˇ maˇ uiˍ kiˍ mvuhˇ kiˍ chiˆ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve k'o awˬ hk'aw leh, a yeˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, maˇ maˇ kiˍ k'o, teh baˬ loꞈ-e ne. Oˇ hk'e ve awˬ pon nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ ca te guiˇ chehˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ ca g'aꞈ yuˬ chehˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve law, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve laꞈ haˉ awˉ lawˉ ca tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, laꞈ haˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ chaw laꞈ haˉ awˉ lawˉ peu te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca ve k'oˆ ve, chi teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ zuhꞈ tu la k'o, nawˬ awˬ bawehˇ chi awˉ bawehˇ Awˬ kiˉ liˇ awˬ kiˉ taˇ k'o awˇ maˬ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ-a. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˉ lawˉ peuˇ g'a te tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le. Leh a yeˇ uiˍ jaˇ yaꞈ hk'aˇ, leh laꞈ haˉ maˇ te kaꞈ awˬ yanˇ jiˇ a leh te kaꞈ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le. A yeˇ kaꞈ maˇ uiˍ yaꞈ hk'aˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma ve le. A yeˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ te kaꞈ hpehꞈ-aw aˬ htoꞈ ma ve le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui fuiˍ g'a pehˬ g'a k'o, zuhꞈ to la leh ngaˬ hui kanˉ taˍ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ leh awˉ lawˉ peuˇ teh cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ teh leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma te tuˬ kanˉ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ htaw le k'aˉ le maˇ cawˬ le. Laꞈ sheh awˬ sha lo maˇ tawˆ, awˬ sha lo maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ naˉ hk'a lehˬ kehˬ le-e te leh, teˇ ceuˬ le kaꞈ te peuˬ k'ai g'a tuˬ ve cawˬ taˍ ve. Chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh, G'uiˬsha awˉ lawˉ teh, yawˇ hk'e te k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Eisenhower Matrix chi ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ te peuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ ve hk'e, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ g'a nawˇ la a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw g'a gaꞈ mi la ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Te tuˬ kanˉ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, awˉ lawˉ peuˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh cawˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Eisenhower Matrix ve te hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi ma ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aw ve, naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ leh ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, chehˇ ha cawˬ sha ve maˇ k'oˆ, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ leh, chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ bon pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu mawˬ laˇ tuˬ awˬ pon, tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.